hizo nyakati Baba.
Bwana sifi. Haleluya. Haleluya. Chato sauti haleluya. Haleluya. Twende pole pole niwaambie. Msiringio tunajuana tumefanya na yeye. Tumpe Bwana utukufu. Bwana sifi. Haleluya. Masaa ambayo nilikuwa natupea ni kama kwa karibu kutimia. Ama amefika. Lakini tuongeze kidogo. Na baadaye tukaribisha wageni. Tutakaribisha hadi tuage. Haleluya. Tusikawia rudie tena hivyo. Hapo tulikuwa. Muri yo nomero ururimo. Yo nomero. Yego.
Watare mwicare. Waketi watu. Mwicare Imana ibahe umugisha. Barikiwe sana mketi. Amashi menshi. Makofi sana. Wavuye kuramya no guhimbaza. Makofi sana. Barizi imiryango yacu. Mani baho umugisha murakoze. Bwana asifiwe. Yemwe Dawidi aracuranze. Dawidi apiga kinanda. Kandi mu mafaranga batanze ni nka batatangiye Dawidi. Pesa ambazo wametoa ni kama Dawidi wajamu. Mu mafaranga dusigaranye. Nabavuga butumwa. Pesa ambazo tunabaki nazo. Reka dutangire Dawidi. Mu mafaranga yo gutangira Dawidi. Pesa ambazo za kumuona. Dahita ntanga akakanya 2,000. Nitatoa 2,000. Nimba mushaka ko yongera gucuranga. Mkitaka kama tarudia hivyo. Ngaya curanga da. Ndugu na chuma kwanza pesa. Ngahimbaza. Shika pesa kwanza. Shira. Nagoma zore. Komeza mwezi nomero. Bareke gucuranga gabatanga. Acha kwanza watowe. Abantu mwitonde mureka kajagara. Mwitonde. Imbaro gutanga. Mwicare mwebwe. Abandi mwicare. Wenye watatoa walete pesa kwanza. Karohereza ngaye bucuranga gato abayohereza. Oya. Nije wahagarikiye. Imana ibahe umugisha. Ohereje wengine curanga rero iminota 2. Ubundi narimvuze ngo acurange kubera kuko yarabisabye yaratanze 2,000. Curanga. Imana bameze umugisha. Mungu abariki sana. Mukanya turaza. Bwana asifiwe. Ndishimye cyane. Nimefurahi sana. Kubera umunezero. Sababu ya furaha. Tanze ibitenge 3. Nimetoa vitenge 3. Igitenge kimwe ni cy'umudamu wa Dawudi. Igitenge kindi ni cy'umudamu wa Guhereka. Ikindi ni cy'umudamu wa Revera. Sinzi izina ryo ntagiye ariko yabimenye. Dawudi atapea mama yake. Michel. Amashimeshi. Kidoze kandi mu mwuka kizomwenero. Amen. Amashimeshi. Ariko vandalizing ya Dawudi tirashira. Tuzamurese cyubahiro. Haleluya. Amen.
naje ngiye gutanga kandi naratanze Sana kandi mimi ndaje nitoa. abantu babiri Nitapea watu wawili. uwa mbere ndavyiringiro aza yayoboye numva igitaramo ko agishitanga amen Nitapea undi bziringiro. undi wumva yo muheza Mwingine anajihisi So, kukulisha mbariki pesa. mbariki. Takununulia kubera shamba nzuri. gukunda uri mu mbaje wo mu Karingi Kwa sababu turakwemera mbaji. bakera Tunakubali. Ikindi. Ingine. Amen. Amen. naherekeje abashitsi Nimesindikiza kandi wageni. kwiyongera si igitangaza Jiongeza si bwana sifiwe abantu babumva bakiya bakena kindabona babagomba kubikura kandi hari abantu bakeneye gutanga kuna watu bado wanataka kutoa pesa. siko kandi amasaha aracyarikana igitaramo byiringiro ntaze iki gitaramo kuva baye Bziringiro hawezi atwara haribu. neza jewe dawo siko da kindabanga nimba tujana Kampala sinamenye ikintu kiba amen ariko nanje ndaguheza ishati nziza Pea shati nzuri. uzotora iyo wumva wotora utekereza niyo nzokugurira Hiyo ndio amen ndakununulia. n'abandi babumva gutanga niyo muco duherekeze n'ubundi muvuga utu muri hano kinduvuga isirimba cyama kirwa kagera nk'imiyaga sinzi ukuntu ziringiro ari utugiye ari tikirashira mubahirize gahunda please. Dakika moja tu. curanga umva yawe tagara imana fata tagara murakoze cyane mwicare Barikiwa sana mketi. gira dukurikize izindi gahunda Tuendelee na programu zingine. ariko jewe ari igitekerezo nahise ngira Kuna wazo ambalo nimefikiria, kigira n'icyifuzo nimefanya kama hitaji